ngen kik tangtang in, tua pen bang a deihna uh tam bel thei keng in, kei lungsim bang hi leh bel sum ei tung pan i piakkhiat khit nak leh Pasian i piak leh tua receipt zong ngetnget kul sa khol lo e maw. Kei san dan ah sumpi khawng pia in, sawm a khat khawng pia in, i sawm a khat, tua ka sawm a khat khiatna receipt khawng ci-a hong kinget kik ciang bel a kisial a tuat ka hih cianga kei bang bel sawm a khat khawng ka khiat leh zong, sumpi ka khiat leh zong ka min nangawn a gelh ngei lo khat hi in ah. I san dan tek bel kibang kei. Ci-in hi, tua zah ciang hisak ni in, sum dong dingte le lasa dingte amau hun hisak ni. Siate zong. Hele siate. Pa Mang zong pai hen aw, hehpihna tawh. Ka sinpih uh hi in amah zong. Pai hen aw, Sia Pa Mang. Pa Mang, Pa Mang pai uh. Tete. Thupha khat hong pia Pasian ci thupha khat na ding a Sumpite a min. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntakna hong cing kei mah vanglian kong biak uh Topa, lungdam ung ei. Tuni na Sabbath ni siangthote hong musak bek tham loin tuni in Topa nangma mainuai-ah Topa nangma gamzai nang le Topa nangma minthan nadingin sum tawmkhatte ka kikaikhawm uh hi. Topa nangmah in hih sumpite nangmah in a kizat a kizekna hong cing kepsak inla Topa, a zeknate Topa, a zekna man, zekna dikah ka zek theih nadingun nangman Topa, ka geelnate uh, ka lungsimte uh Topa nangman hong lawnsak ngiat ta in. Tua bek tham lo Topa, a kem a cingte tungah zong Topa, patau kang mei buluh ahi zongin Topa, nawngkaina Satan nasepnate panin hong cin hong kepsak ngiat ta in. Hih sumpite a manpha sum hong suaksak ta in. Nisimin Topa nangma mainuai-ah Topa, a khia mimal ciatin zong Topa, nangma hoihna, nangma gamzaihna ci-in phaltakin Topa na Sabbath ni ding ciangin Topa, ka sumpite uh Topa, a ni a ni-in a khang semsem dingin nangman thuphate hong pia lai ta in. Pa aw, nangin tua bek tham loin hih takah sumpite in Topa, nangma hoihnate mite in a muh uh ciangin Topa, nangma min phat a Topa, nangma hong mah phat semsem, nangma hoihna ka muh semsemna uh sumpite nong suahsak ding lunggulhin muandang suandang nei lo hong ba Jesu min suangin hih sumpite na khut kong muan sungah hong ap ung vanglian kong biak uh Topa ka Pasian aw. Amen. Tuna pawlpi khangnote la pawl hi ding hi. Sumpi kaihkhopsak upate le sumpi hanthot nang neihsak, sumpi ap nang neihsak Pa Khai No tungah lungdam hang. Tuna pawlpi khangno la pawl a sam hi pah ni. Tuni-a pawlpi la pawl i sak ding pen la phuak siam khat neih ci-in ah maw, nih le thum nei sam hangin, tuni-in ah la siam phuak siam neih ahi Pa Mung phuah hi. ZAC pawlpi lapi phuah khit tak ciangin Christmas la thak, a thak sitset hi maw, a saten zong a zakcilna hi, a ngaiten zong i zakcilna hi ding ahih manin, hih la tungtawnin ah Topa hopihna aw za ngiat in maw, Jesu i lungsim hong suah nang hisak ngiat ta hen. La tawh tha la khawm ni. Emmanuel eite tawh Pasian hong om khawm cih pawlpi khuaiza hong saksak a za ngai le a sa mimal tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tunah i siapa Lai Siangtho telna simkhawm ni inah Siamang pin suaksak thei tam maw? Sim zeizai dih nei guai. Khat, nih, thum. Bethlehem khua ah a pai nading hun sawm a, khua naungek limtakin va tung unla, kei zong hong pai ing, amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un, ci-in a vaikhak hi. Topan thupha piaksak ta hen. Hihte pawl khualamah i om lai-ah takluang meipi kici inah tua kim khawng i lungsim in phawk valval in naupangten nente siapan takluang a gol penpen a kaite, sau penpen a kaite letsong pia ding hi. Na ngai vo hoihtakin a tunah i siapa le i biak Pasian Kha Siangtho i muakna in khut beng ngeingai ni. Na kiziazia vo, i siapa hun saupi hong gen ding ahi aw, na kiging mahmah vo. Halleluiah. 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 Jesu hong suah nopna daihna thupha mimal kim tawh hong tung ta hen. Hai le, khatvei Happy Christmas na kici photphot dih vawh le i vekpi in ah. Happy Christmas. Kei le khatvei laihpuai na thuk lai vo, Happy Sabbath ci lai ni, laihpuai, laihpuai. Happy Sabbath, Happy Sabbath. Mete. Tua pen laihpuai khat, puai khat tawh kham zo lo kiom hi ven maw. Pawlkhat ten thum vei bang a ngen kik zong om e, mete. Ai le guai, tu-in ah hun tomno lai-in ah Topa kammalte pulak khawmin amah hong itnate lungngai khawm ding i kizawn nuam hi. Tua ahih manin hun dangdang i kipat ma-in ah, a diakin nupite in ci-in i tate a kim mah hiam, a tutna a tu mah hiam, inn nuai khawng kimawlmawl kha hiam, na khuadak unla, inn nuai khawng kimawlmawl, accident mawk le Happy Sabbath teng bei mawk dei cia maw. Happy Sabbath teng beisak nuam lo i tak ciangah tua khat Jesu min tawh kizawn nuam hang ei. I kikup keina, gelkholh keina om khol lo napi-in tuni-in ah Christmas thu vive, la vive nget kul lo a kigen kei mawk ahih tak ciangah hih pen loh theih loh Topa in lemsa hi ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua ahih leh a photphot in ah Christmas ni bang ni hiam, a thei peuhpeuh in gen sin ua le hehpihna tawh. Christmas ni bang ni hiam? Gen ne, ngaih pian a, bang ni a le? A ni, a ni. Bang e, Cingnu a ngaih pian a? Bang 25? December 25. A dangte, Christmas ni bang ni hiam? Hai le, bang le, bang le. I lungsim le i kamtakin Christmas vive om ahih teh Christmas tawh kisai tomno cik gen ni aw. Mi pawlkhatte in, ci ni mate, pawlkhatte in ah hih Christmas khawng bawl kul lo hi a ci tampi, pawlkhat zong kei tampi om hi. A ci ta din zong kei bang hoihsa ing. Tua ban Christmas khawng bawl kul a sa lote pen kha lamah picing mahmahte man hampha ka sa zaw hi. Bang hang kha lamah picing khin ta ahih ciangah, mate, a thu a la teng tel khin ahih teh hampha sa ing zong zahtak ing. Ahi hangin ah kei dan pawl kha lamah picing nai lo ta din Christmas khawng mah bawl kul hi a ci leuleu pawl kei bang hang kha lamah i picin nadingin. Maw, kha lamah i picin nadingin. Den in ah Christmas ni bang ni hiam? December 25 a ci khat bel kiciantakin za ing. A dangten bang ni i ci diam? A ni tawh kisai in ah tawm khat i lungngaih kik ding ah a tumong hong lep leng. Lai Siangtho sungah bel om lian lo. Tua ahih ciangah Lai Siangtho sungah om lo ahih teh Christmas ni pen zat lo ding hi. a ci zong tampi kiom hi. Tua hi leh Lai Siangtho sungah om lo khempeuh zat loh ding leh Lai Siangtho sungah om lo i zat tam mahmah lo hiam? A ci nuam pawl ka hi ve. Lai Siangtho sungah om lo i zat pen tampi om ding na ngaihsun le uh cin. Maw, in, tua tawh kisel nuam didi khang inah, bang hangah a ni kithei lo mawk hiam? Jesu suah ma pek kum 2000 a sim a ci ni maw, a kum 3000 sim inah Judah ten calendar nei khin a, a ni a kha Mosi te kiang bangah bang ci a le, tua ni tua kha a ni tua zah ni-in tua bang tua bang na hih ding uh hi ci-in ah Lai Siangtho hoih tak ki-at ngenge ka hi, Jesu suah ma pek a maw. Tua calendar pen tu dong om lai. Kim mahmah. In, Jesu a suah hun, ahih kei leh a sih hun khawng tawh a taktakin a paisan pawi khawng tawh kan leng pen kithei mahmah lel ding ahi ve, a ni a kha maw. Bang hiam cih leh amau tangthu nei hi ven. Tua ni tua kha na paisan pawi kibawl a mate. Jesu suah hun pen Bethlehem ah tua bang ei a, ei pau a bang kici a le, min simna ci mai ni mate. Census tua a pai uh hi ven maw. Tua ahih ciangin tua kum inah tua ni leh mate, tua census ni leh kha tua zah kha ni tua zah ni kituak hi cih pen kikan thei mahmah lel dingah ka um hi. In, tua dan a tangthu siamten a kan uh teh Jesu suah hun pen bel December 25 tawh kituak thei ngiat lo cih pen tangthu siamte muhna hi. Tua ciangah nga ni, mate, a ni tawh a lunghimawh ta dingin ah kituak thei ngiat lo. Amau tawh hun in ah, mate, Bethlehem khua a pai hun uh leh, mate, hih pen kituak thei lo hi. Tua leh bang ni hiam, tua bel letsong hawm dih lo hi teh, tua koih phot ni in maw. A ni dan, Jew ten calendar kician tak nei napi a ki-record kha lo hi. Tua leh a ni e leh December 25 tua bel kituak thei pha lo hi. Tua kituak leh teh bawl kul ding hiam cih teh pawl ngom to in cin. Den a i gensa mah bangin Lai Siangtho sungah om lo i hih tam mahmah lel lo hiam cin a, mate, bawl nuam ta ding zong lem thei kawikawi dingin lamen hang ei. In, tua leh bangbang ahi zongin ah, kha lamah i picin theih nadingin, kha lamah picing nai lo ta dingin ah, hih Christmas pen kum khat khat vei beek bel zat kul ding hi. Mate, hih thei leh bel nisim ding hi zaw maw. Nisim a Merry Christmas, Happy Christmas kicihcih dih lel ahi ve. Ahi hang, June kha pawl in ah Merry Christmas ci-in ah la sa kei leng lawmten te a zatui uh nek loh sawt tai maw ci del dei ciangin, tua taktak lah ki-ut lian sam lo e maw. Ki-ut lian nai sam lo ahih ciangin, mi cih hun mah a cih hi hi. Mate, mi cih hun mah a cih hi hi. In tua ahih manin ah, tuhun Google hun ah, Google khawng ah, mate, tua a tangthute tawm khat a mong at ziau leh amah kidawk lel in, mate, tua kumpi in tua hun ah tua bang hi a cih Google tawh suk ziauziau leng pen tangthu siamten amah koih ahih ciang maw. In hih a ni leh a hang tawh kisai in ah tampi gen kei ni in ah, Christmas bangci zat ding, mate, bang lungsim tawh zang ding. Kei a pen tua zang lo dih lo in ah, Christmas bangci zat ding, bang lungsim tawh zang ding cih tua tomno khat kigen nuam hang. Den a i Lai Siangtho sim e lah a mun thei, thei hang mate. Dawk veuvau maw, kai cai thei kilo en to leng dawk ziau ai cia maw. A mun bel thei. Tua leh kua kammal ahi a le? Get bak se ngaihsun lo sa na. Kua kammal? Topa Jesu mate. Kua kammal? Sim pha ni ei le, a ka gen kician kei na, a kician a dina hehpihna tawh i vek a sim khawm ni aw. Mate lian 2, lungdamna. Mate lian 2 a neu 8 khat vei sim lai dih ni ei. Tua leh a dot kul lo dingin a 7 pan a dawk thei diam? Dot a kul lo dingin ci ni. 7 pan sim leng dot kul nawn lo ding. Kua kammal hiam? In hih tung panin ah Topa'n ei bang hopih hiam, ei a dia i lak ding maw? Amau bek khiat lo dingin ah, kei a dingin leh a thak bang om hiam cih mate, ei a ding lak ding deih hang ei. Mate lungdamna, Mate lian 2 a neu 7 le 8. Lem dektak ei, milik cik ngak ni aw. I Lai Siangtho bel om teng napi veka kituak a sim leng pawlpi khat i cia maw kituaksak di maw kai ve. Tuam pai om lo di. Hai le, denin mate, Jesu kammal hi a ci tawh, kua kammal hi a ci tawh, maite, simkhawm ni le, khat, nih, thum. Bang hangin hih mipa Pasian tawh Man, ban kei ve aw tungah pen. Hawh kei e. Luka hong dawk at kha dan hi maw. Mate dih hinah, ken hong sim vet ning a le. A sagihna sim leng, tua ciangin Herod in, ci ei. Tua ciangin Herod in, tua mipilte samsim a ci. Aksi a kilat hun teltakin a dot khit ciangin. Tua ciang hua, denai sim pen maw, a nuai-a tong kizom in cinah. Herod in mipilte samsim inah, aksi kilat hun a dot khit ciangin ah bang vaikhak ahi, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un. Hih Herod kammal pen ei kammal hileh tunin ah kideihsak hi hang. Jesu na muh a leh hong gen unla, kei zong bia nuam ing. Mate. Hong gen un. Jesu, Kumpi Jesu i biak nop ding, tua lungtang i neih ding a masan deih hang ei, hih pan i lak ding maw. Tua pen Herod kammal cinin ai hang, den cianah ban tawm khat gensuk le hang. Tua a ban i gen ma-in ah ci ni le, Christmas. Ei lam pawl bangah Zogam khua khatkhat tenah Simas a ci khop bale, lawhdan hong kibang kei ve maw taw. Mas a ci ziauziau zong om ven. Pasuh no lamah bang kici a le, Christmas mah ci maw. Ko lam bang Christmas ci. Ko khua lam bang Christmas. Ka khuaveng Tungzang ten Mas ci ziau hi. A dangte nei le bang ci le. Ei. Tua le. Mi kam tawi lo. Ei kam panah Christmas a ci ciang bang a ia le. En a khia ding hi leng. Christmas a khiatna bang a ia le. Bang i ci tam, ei kam tawh. A khiatna a deihna. Lungdam bawl. Ei. In. Kei kam tawh maw, kei kam tawh. Kei ngaihsutna. Christmas i a khiatna bang hiam cih leh, letsong cihna hi. Letsong hi, Christmas i ciang letsong. Hi ziau ai ve. Tomna sauna. Letsong. Tom gen leng. Pasian in a tapa pen leimi khempeuh dia letsong hong pia. Christmas i ciang tak ciang letsong. Hai le, tua Christmas pen bangci zat ding hi hiam? Bang lungtang tawh zang ding hi hiam? Tua takah i etteh ding mi li khawng gen ni maw? Bang lungtang tawh Christmas zang ding hiam cih. I etteh ding mi li gen in a khatna, denai Lai Siangtho sim, Herod gen pah ni. Hih a Lai Siangtho lianah bel hoih mahmah hi. Tua naungek na muh ciangin hong zasak kik un, kei zong bia nuam ing. Tua lungtang thupi mahmah ei. Kei zong kikhawm nuam ing, zawn un aw, cih ding pen thupi mahmah in. Tuni ko hi thei kei nung ei cihte pawl pen zak nop pha lo ei mate. Ahi na le guai. Tuni ko hi thei kei nung na paisan mai vo cih sanga, kon kua zong ut ung ei na ngak vo. Kei zong Jesu bia nuam ing ei i cih ding. Tua lungtang khat i neih masak ding phawksak nuam hang. In, Herod lungtang taktak bang hiam cih. Tua a patna pen hoih napi in, a ban i et tak ciangin ah, Herod lungtang tawmkhat en pak ni aw. Tangthu siamte na kan ciangin ah hih Herod pen Esau suan, mate, Ito suan, Edom minam hi na ci. Ama pianzia pen angsung khual ngiat. Angsung khual, angsung thei le galdo zong siam mahmah hi ci. Bek tham lo in ah, ama siam dang in ah milep tuah zong siam mahmah hi ci bilbel lai ve. Milep tuah zong siam, galdo zong siam, tua khit teh lettama inn lam zong siam mahmah hi ci. Hih Herod in ah BC 47 panin ah BC 4 kikal sung pen kumpi sem. Jesu suah ciang hi mai ve maw? 47 pan ah BC 4 kikal sung kumpi sem in ah, ama pianzia den a i gen mah bangin ah angsung thei ngiat in ah, ama za a tuh ding peuhpeuh, a suan ding peuhpeuh pen that hi ziau ahi ve, ama pianzia maw? Angsung thei man ah ama za a suan ding peuhmah that. Kua khawng that hiam cih leh, tangthu siamte a kan uh tak ciangin a sungnu, a zinu that. A sungnu that, tua khit teh a zi tektek that lai hi ci. Ama zi. Tua khit ciang a tapa zong that hi ci mawk ahi ve. A za suan ding ahih ciang a, Herod lungtang. A tapa that. Tua khit ciangin Jerusalem a mipil teng that ci. Gen kik lo mawk uh hi ven maw, tua hi lo hi a. Na muh ciang hong gen un, bia nuam ing a cih pen gen kik lo ahih ciang a mipil teng zong that hi ci Herod in. Tua khit ciang kua that lai na thei uh na, a that om lai ve uh. Kua that lai? Naupang kum 2 nuaisiah khempeuh zong that hi. Tua pen Herod lungtang hi na, a Christmas zat dan ahi ve. Jesu suah a lungtang puak. Tua ahih manin ah eite in ah Herod lungtang tawh Christmas i zang hiam? Angsung khualna bekbek tawh nisimin Christmas i zang kha hiam, mate? A zomah Herod khit ciangin ah siampite, siampite leuleu pen Herod tawh kibang lo. In Jesu suah lai-in ah Christmas thu ahih teh maw, siampite in ah aksi lam bel siam lo, cici ciat se ve. Aksi lam na siam leu bel a lem lo kei ding e maw. A lem lo kei, aksi lam siam lo mawk uh ahih tak ciang a, aksi thu thei lo in ah Jesu mudah, siampite in maw. Jesu mudah uh ahih tak ciang a, a om lopi teng omsak in ah, a om lopi teng bawltawm in ah, tom gen lehang siampite lungsim i thei ahih teh maw. Mate, Marku, Luka, Johan sung sim leng om ahih teh. Siampite lungtang pen in ah Jesu mudah, tawpna ah that. Jesu that. Herod zong tua dan mah suak ve mate. Angsung khualna nei, ama za tuh ding khempeuh that. Siampite in zong aksi lam siam lo ahih manin ah Jesu thu tel lo in ah Jesu mudah uh a, a om lo ding teng, a om lopi teng omsak tawm mawk in ah, zuau teci khong cial kei in ah, sumgolh tawh cial kei in ah, tawpna Jesu that. In siampite lungsim pen Jesu mudah ci ni. Tua bang teng tawh Christmas na zang uh hi. Tuni in ah hih siampite lungsim tungtawn in ah i kiphawksak nop ah bang hiam cih leh, a lungsim uh ah Jesu suaksak lo bek tham lo a mudah ahih ciangin na that kha uh. A lungsim uh ah suaksak le bel that kha peuhmah lo ding. Jesu sih nadingah a mapangpi, a vaihawmpi taktak pen Kawlgamte Min Aung Hlaing dan a siampite ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah hih panin ah eite in ah pilna i lak ding bang hiam cih leh, i lungtangah Jesu suaksak ding. I lungtangah Jesu i suaksak a leh bangci ding? Den ah chairman pan ah Christmas a khiatna lungdam bawl hong ci ahi ve. Maw, Christmas a khiatna lungdam bawl hi in ah, i lungtangah Jesu i suaksak a leh lungdamna hong khang ding pah lel ahi ve. Lungdamna hong khang ding in ah, lungzinna teng bangci ding? Bei ding. Ut lo maw ei? i hun na i lungkham zel mate. Biakinn sung om nangawn i lungkham thei hi ei, mai gum kei khing kei. Lungdamin hong pai ung Topa ci taleng i mai khing gum kei lai ahi ve. Bang hang i lungtangah Jesu suak taktak lo ahih cianga i lungkhamnate theng thei mahmah lo. Tua ahih manah i lungtangah Jesu mun i piak a suah le bel lungdamna tawh kidim dinga lungkhamna teng theng ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen a diakin biakinn i zuat siminah i lungtangah Jesu mun i piak nak leh lungdamna hong khang ding hi ci. Nisimin zong tua mah hi. Hai le, lungtang thumna nih gen khin, Herod lungtang gen khin, siampite lungtang lungsim puakzia gen khin. A thumna ah mipilte lungsim puakzia gen nuam hang ei. Mipilte thu zong i sak, la zong i sak dena zong nupite nong sakpih mate. Mipilte leuleu pen siampite tawh kibang lo inah aksi lam siam ciciat leuleu. Mipil ahi zah khat a maw? Aksi om napi inah hua aksi khat pen tuamdang mipil ahi zah khat a mu ciciat, thei ciciat, phawk ciciat. Aksi lam siam uh ahih maninah hih aksi pen nidangin om ngei kei ei. Tuam diak ei cianah hong kan inah hong sulzui inah Jesu a muh dong uh hong zong. Mipilte lungsim tua hi. Jesu a muh dong zong. Mipilte in Jesu bangtan zong ahia le? Kuan thei? Mipilte in Jesu bangtan zong? Bangtan sawt? A thei i om na? Cingnu mah dong ze um mawh. Letsong bel pia tuan lo ding. Bangtan zong ahia le? Dena hua i genna pa khin inah mipilte inah tua aksi a muh a kipan Jesu a muh dong uh pen hih danah a tangthu tawh i kan cianginah kum 2 bang sawt ding hi cinah ki-um mawh hi. Kum 2 sung Jesu zong. Bang hang? Deninah Herod in bang ci ahi, naupang kum 2 nuai siah teng that ahih cianga kum 2 huam sung maw, kum 2 bang Jesu a muh dong zong hi ci zen ei. Tuninah tua mipilte lungtang i neih ding, Jesu mu nuama zong ding, nisima zong ding maw kai ve. Sabbath ni bek hi lo, i birthday ni bek hi lo. Maite, gam thumna len ding ciang bek hi lo. Nisima Jesu mu nuam ngiat ding. Mipilte inah kum 2 bang Jesu zong hi. Aksi lam siam ah Jesu zong inah tom gen lehang a tawpna tak ciang kum 2 bang a zon cianah Jesu hong mu inah a muh uh cianginah mipilte inah hua inn hoih sung zong hi beek lo, gan an kuang sunga naungek khat bia zen uh hi mipilte in. Ei khawng leng bel Herod dan a kiphasak di ve hang maw? Mipilte in a kiniamkhiat takinah gan an kuanga diaper zong a nei lo. Mate, diaper zong a nei lo. Mawza zong a nei lo, tua naungek kiniamkhiat takin bia inah letsong manpha kham tawh, saladi paknamtui tawh, mira paknamtui tawh pia ngiatin na bia uh hi. Tuninah ei zong biakinn sungah Pasian i biak tak ciangin mipilte daninah kiniamkhiat takinah i neih lian pen a manpha pen tawh Pasian i biak leh tua peninah mipilte lungsim hinah Christmas zat dan Pasian biakna man taktak hi pah hi. Maite, neih lian pen mipilte in tua sa a manpha zaw nei nawn lo, a neih lak pan a manpha penpen, a thupi penpen mah tawh kiniamkhiat takinah naungek na bia zen hi. Ei nupi papite mi ta cih that ei ta bia ding kisawl leh kei ta zezen bia buang lo e ci di ve hang maw? A hang mipilte inah mipil mahmah i zenzen ha, aksi lam siam mahmah i zenzen ha, tua bawngbuk sua gan an kuang sua naungek niamkhiatna tawh bia inah letsong na pia uh hi. In hih tengah a thupi khat ci dia maw, bang om hiam cileh, ei Zomite ngeina khat bang om hiam cileh, Zomite in ah si i gal tak ciang bang puan kisilh a le? Puanvom kisilh se mate. Zomite in si a gal tak ciang ah puanvom silh a. Den a i gen, Judahte in ah puanvom pen siampi puan a zang cici ciat ei. Siampi veve hi mai ve hang mate. In, mihing hi ciang khat veivei a puanvom tawh a kang tawh kibuai thei e maw? Tua ahih manin ah tuni gen nop ah bang hiam cih leh, a puanvom a kang en lo ding ah Jesu bek mate, Jesu bek en ding, bulphuh ding, mitsuan ding, Jesu bek zong ding. I muhte kiniamkhiatna tawh bia ding, kiniamkhiatna tawh bia ding. Neih manpha pen pia ding mate. Biakpiakna cih ciangah biakna, piakna tawh kigawm ciang maw? Biakpiakna. Neih manpha penpen pia ding, a sia tata hi lo ding. A hoih penpen tawh bia ding, tua pen mipilte lungsim hi cih maw? Tua ahih manin ah lungsim thum om ta mate, khat bek cian lai man dektak ei. Khat bek cian lai lungsim i gen ding, i etteh ding maw? Herod gen khin, siampite gen khin, mipilte gen khin. Tua leh kua i tam maw i etteh ding a thupi? A Lai Siangtho simkhawm masa ni aw. Dena lawmteng suahsak Luka lian 1 a neu 38 simkhawm dih ni. Luka lian 1 a neu 38 i sim diam? Kigingtan a guai. Sim ni aw le, khat, nih, thum. Tua ciangin Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin kei tungah tung. Hei, hih tengah Mary lungtang hi i gen nop leuleu. Vantungmi in ah Mary hopih ahi ve. Bang gen hiam cih leh, tom gen lehang a tangthu i theihsa hi teh. Mary pen nungak hi ven maw? Vantungmi in ah Mary nungak kiangah hong pai in ah, gai ni cin, ta nei ni teh ci mawk. Tom gen lehang, nang na gai dia ta na nei ding hi. A cih takteh Mary in bang ci, bang ci? Yes. Mary lungtang pen bang a le? Yes. Aw leh, zia. Ahih hang, tulai naupangte a tamzaw a vekpi phial a pau theih le pau mun penpen bang a le? No. Lo hiam a tawh? No, den kei ve naupangte. Ya, Kimkimte pawl, hua kuate pawl, Puitete pawl hopih leng, no, hi den, no. Ei a golte hong tua mai lo hiam a tawh? Na khat hong kici le, no, no. Mary lungtang pen bang? Yes. Vantungmi in gen. Ahih hang maw, a baih tawh kipat hang a tangthu ah hih ci ngaihsut lehang, nungak hi in ah gai ding ci mawk pen, amah nungak lawmngaih nei lo hiam a teh? Tua gai mawk leh a lawmngaih pan bangci ngaihsut ding? Patauh huai pian mah teh. Telkhial dih ven maw? A lawmngaih pan bangci ngaihsut ding? Tua takah buaihuai mahmah hi ve. Tua khit teh a innkuanpihte in, a nu a pa uh sanggam, nang cika mate, kua tawh bangci na hiam? Mawhsakna kam tampi za ding ah. Tua teng pen Mary in thei. Tua khit teh a poizaw lai-ah bang hiam cih leh, amau hun lai-in, tua hun lai-in ah ci ni, pasal nei nai lopi a, kiteng nai lopi a, a gai khawng om le bel, a paktat angzuak ahih manin ah bang om a hia le, suang tawh denglum ding, tua hi ve. Suang tawh denglum ding. Mary dinmun tua hi ve. Mary in tua zong thei. Pasal nei lopi a gai ci mawk pen vantungmi a gen teh, a dinmun pen suang tawh denlup ding dinmun cih kithei napi in aman bang ci? Yes. Tua pen ahi ve. Tuni-in ah, Mary lungtang maw? Mary lungtang tawh Pasian i biak ding, Christmas i dawn ding. Tua ahih manin ah naupangte na no, no bek thei a, egolten zong tua mah kicici nuam lai mawk hi. Vantung min bel hopih lian khol lo kha mah ding hi. Ei a picing sate. Mate, ahi zongin i pawlpi sungah i siate, i upate, Dorcas makaite, khangno makaite, hong gen khawng peuh vantung mi hong hopihna, Pasian hopihna hi kha mai diam a ci kai ve kei bang maw. Tua bang hun tak ciangah, yes, ci leng pen i pawlpi nuam mahmah in khangto mahmah dia lamen ka hi. Mate, yes cih theih ding pen. Mary in yes a cih zia hang dena mate, a taka suang tawh denlup ding dinmun ahi ve ama nuntakna maw. Tua dinmun teng khempeuh phu ngam inah mate, min siat ding, haksatna ding khempeuh thuak ngam inah yes na ci ngam hi, na ci thei hi. Ci ni maw, na ci thei. Tua ahih manah tuninah eite inah i tapidaw nuntakna ah yes i cih theih ding thupi mahmah hi. I nasepna zong hi lel ei, biakna vai ta kei le zong maw, i nasepna vai-ah yes. Mate, i makaite in cih ciang yes ci leng pen ka makaite tawh kilem pha kei ve ci ciam nawn lo de maw. Tua yes cih pen tua lungtang i neih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manah tuninah bang lungtang tawh, mate, Christmas zang ding hiam? Christmas koici zat ding hiam? Bangci zat ding hiam? Herod lungtang thei khin ta hang ei. Siampite lungtang thei khin ta hang ei. Mipilte lungtang zong thei hang ei. Mary lungtang zong thei hang ei. Mate, siampite lungtang, Herod lungtang i neih khak a leh nisiminah Jesu thatthat mai ding hi hang. Bang hang? Jesu in bang ci a le, hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn tungah na bawl uh ciang kei tungah bawl hi uh teh ci mate. A neu pen ci sese ve. Na siate uh, na upate uh, na boss te uh ci loin, hih ka sanggamte a neu pen khat tungah na bawl peuhpeuh uh kei tungah bawl hi uh teh. Dena zingsai sinna Mate 25 sungah tuu le keelte hi ziau hi ve. A pha i bawl le tuu, a sia i bawl le keel, i bawl khempeuh Jesu tungah. Tua ahih manah nisimin Herod lungtang, siampite lungtang i neih leh nisim Jesu thatthat ding hi. Mate, tua pen inah lauhuai mahmah hi zongin mipilte lungtang tawh kiniamkhiatna tawh Pasian bia-in ama hong piak thupha hoih pen tawh, mate, amah i biak ding hi a. Mary bang inah yes, yes, aw leh, aw leh. Mate, Kawlte pau le ဟုတ်ကဲ့ zia maw. Kawlte pau le ဟုတ်ကဲ့. Tua pen inah tapidaw nuntakna, Christmas zatna, biakpiakna a etlawm pen le a namtui pen hi ding hi ci-inah tuninah i ummawh hi. Tua ahih maninah ei khangcingsate inah Lai Siangtho hong gen bangbang, mate, yes i cih dih le lai ve. A tua Lai Siangtho in tua ci hangah tua pen tua hi na cihcih nawn dih lo ahi ve. Maw, Lai Siangtho in Sabbath ni siangtho sak in a cih leh yes. I lo ve, tua pen Judah ta dih cih toto dih nawn lo. Yes cih ding hi ziau hi. Ka le thukhupna lam pai ninah Christmas bangci zat ding i hi hiam? Mate, bang lungsim puak tawh zang ding i hiam? Ai kei nang bang lungsim puak tawh zang na hiam? Thukhupna ah Christmas bangci zat ding ka hiam hi tai ve, kei a hi tai maw? Nang zong nang a, ken kei a. Deninah Christmas a khiatna pen bangci ka le, bangci ka le i phawk lai hia? Christmas a khiatna pen letsong hi. Tua ahih manah Christmas zat dan man taktak pen letsong pia ding ziau le lai ve. Letsong pia ding. Tua le kua tungah? A letsong piak ciang bel baih ven. Kua tungah? Kua tungah a hoih pen tam? I siate, i nu i pa, kua tungah? Mate, Christmas khiatna pen letsong pia ding, kua tungah? In, mihingte a tamzaw kei muhdan ci ni na, no muhdan tawh kibang hiam? A tamzaw in pen letsong i piakte a hau tata mah, a nei tata mah kipia kei zaw hi ve. Tua ci na sau na le. A hau tata, a nei tata in ngah behbeh, a neite kipia beh ding cih bel man taktak sa kai ve. An nekpihna om le, a zawngten mihau teng an nekpih kei. A thupha sang teng. Ei gam thumna leng thei lo tengin a leng diktak an nekpih den kei lo hiam a tawh. Amau lang nekpih mahmah lo. Ciang gam thumna pan hawh om le, ei a gah tung nai lote an nekpih leuleu. Mihingte pianzia pen a zawngten a hau teng kipiapia mai ahi ve. In tuninah kei ngaihsut danah ci ni maw, Christmas zat daninah letsong pia ding hanga kuate tungah pia ding i hi hiam? Denai gen mah hi. Jesu kammal mah. Hih ka sanggamte a neu pen khat tungah na hih uh ciang, ci ahi thei, a neu pente tungah a kilawm pen diam a ci kai ve. A neu pen, ei muh, ei lungsim puak pan maw. A hau tata, a nei tata pia thuahthuah dih lo cihna hi ve. Christmas khiat zat dan man penah letsong pia ding hi hang. Tua hi leh Christmas letsong ngah kua teng om tukum ai? Khut lam sin ni le. Kei bek maw? Nu Nem tawh, Siamah Zo Ngek tawh, Pa Khai No tawh, ko teng bek maw Christmas letsong a dang om lo? Taleh. Oh, hia om lai. Wa, Lunkok, mate. Lunkok zong hong kibehlap, hua nunglam zong om ve aw, Christmas letsong ngah. Taleh a pia cin a pia bel tamzaw num ngei. Kua tengin pia? Ai, kei bek zel maw le. Pa Su in zong lam ei, a dangten bel, hihte pawl bel zingsanga sumpi hanthot dana, na taklam piak na veilam theisak se ken ci ahih ciangah amau zong a lam nuam lo hi cin, ai te. Kei bel kong cih dana, a ngah takpi ka hi aw, ka zuau hi lo. Kem sise ka tunia ka ngah i lian. In Christmas letsong a ngah zong thupi a, a piak pen thupi zaw kan ding hi. Ka sanggamte neu pen khat tungah. Mate, tua ahih maninah, dena sumpi hanthawn pa cih mah bangin, a Pasian thu tak kei a leitung thu ah zong kisithuai mahmah hi, ci ven maw. Hih Christmas letsong tawh kisai teci pana tomno minit 2 sung khawng nei leng. Tuma lai inah ci ni ei. Nidang inah ka lungsim pen bang hiam cih leh, Christmas letsong bang ka ngah tam maw, bang hong kipia tam maw i den kei ve kum sima maw. Sia sep khit ciang i phadiak ei. La ngah ngei mahmah lo. Ngen bel hi lo kai aw. Ka lungsim puak ziang gen kai ve. Christmas letsong bang ka ngah tam maw, kuan hong pia tam maw, Dorcas ten pia tam maw, sikhang ngaihsun zel e. Nidangin ngah ngei mahmah lo, ahih hang khatvei bel Myaungmya ka sang kah lai khatvei ngah ngei. Ahih hang tua zong pen siate inah, academic dinte inah sang naupangte gift change cihna mate, mess hall ah ka ngaih lai ve. Sang naupang sangkahpih nungak hoihsak simpian khat in laibu khat hong pian a sim nuam khekhai maw. Tua pen ka Christmas letsong ngah sun ahi ve. Ahih hanga siate sawlna tawh. In Christmas letsong bang ka ngah diam cih bekbek tawh nidang inah, Christmas hun cianga buai den kai ve. Ahi zong inah hih COVID-19 khit ciang inah ka lungsim ka hei inah bang om hiam cih leh, COVID-19 khit ciang cih leng kum bangzah pai ta diam? Kum 3 hi ta maw, tukum tawh. Christmas letsong kuate tungah bang ka pia diam cih ngaihsun e maw. COVID-19 khit inah Christmas letsong piak kipanin ci ziau ni maw. Ka kipana 2021, 22, tukum a thumna hi ven maw. A kisial lo inah mate, tukum bang pen Christmas letsong pen Kawlgam ah, hih Malaysia bel hi lo maw. Kawlgam ah innkuan 10 antang ip khat ta ka innkuan unah pia hi ung. Tua pen ko hih zawh lo no tungtawn Pasian thupha piak maw. In tua ahih maninah na kisin le uh cin, kisin le hang Pasian thu tak kei a leitung thu ah zong kisin, kisik om lo hi. Ka piak ma sanginah, ka piak khit inah letsong hong kipia tamzaw hi. Tua ahih maninah Christmas i cinah letsong hi a, Pasian ama tapa neihsun pen hong piak khit nungsanginah ei zong nisimin pia zo lo i hih teh, amah hong kipiak paulam in amah hong kipiak hun in ah letsong manpha, mate, piak ding kilawm mahmah ding hi. Tua manin ah ka ngaihsut ciangin ah i neu tungah kipan Christmas sungah simah letsong kihawm den kei a bang paulam uh hiam? Pasian hong kipiakna mah paulam hi dingin ah ka um hi. Tua ahih manin ah Christmas letsong i cih pen, Christmas cih pen letsong hi a, mate, letsong pen kisial nop nai lo in ah itna le phalna tak tawh a hoih pen i piak tak ciangin ah i Pa Pasian lungdam a, tua in ah Christmas zat dan man taktak hi a, biakpiakna dan man, biakpiakna man taktak zong hi pah hi. Jakob in bang ci a le, Pasian biakpiakna man taktak a cih pen meigong tagahte tungah, mate, na hoih sepna hi na ci hi. Tua ahih manin ah nidangin i zat sai leh zong zom ni, i zat nai kei leh kisin ni. Topa hoihna mu pelmawh ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Christmas bangci zat na hiam? Tun na kipan nai kei, tun kipanin kai nai lo hi. A nih tektek i deih leh zing ciang om lai hi. A nih tektek, leitung mite nih tektek i deih leh kai nai lo, zing ciang om lai hi ciang maw. Zing sun nitak ciangah khuamial ma deuh a pia leng zong ze kai nai lo hi. Tua ahih manin ah Christmas bangci zat na hiam? Bangci zat ka hiam? Bangci lungsim tawh Christmas zang na hiam? Bangci lungsim tawh Pasian bia hiam? Mipilte lungsim nei ni. Kiniamkhiatna tawh amah bia in, i neihsa hoih pen amah pia ni. Mary bangin ah yes ci-in ah, mate, Jesu in ah Mate 25 sungah thukhenna nunung i lesson ah i gen. Tua thukhenna nunung tak ciangin bang ci ding? Topa, ko cikah nang hong mu a, puan na neih loh lamah hong mu a, hong pia ka hi vua cih takteh, hih ka sanggamte a neu pen khat na bawl ciang kei tung bawl hi uh teh. Tua ahih manin ka Pa thupha piakte aw, ka Pa bawlkholhsa kong a ki, lei piancil pek pana mi siangthote ading kibawlkhol gamnuam hong luah ta un, a cihte lakah kihel ding in ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Christmas zat dan man tak tawh kum sim ni sim in ah a zang siam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, hunte chairman ap kik ni. Zak lo pe kicing ei mah tawh guai. Topa in thupha hong piaksak ta hen i siapa. Tu-in ah thuzaksak nang nei ning. Sabbath School sumpi 255. Pasian Topa in thupha hong pia ta hen. Tu-in ah mai hun sehna hong zasak ning. Hun uk dingin ah mai nipi ah dam a i zat theih leh Tang Zam Sian Lian, Sian Lian maw. Khukdin thunget, kia lianpi maw. Sorry. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Elder Pau Khan Kim, Pa Kim. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Mung Kap Thang, Mung Kap. Hanthotna hong neihsak dingin ah Pastor Daniel Vum Khan Mung i siapa hi ding hi. Lapawl khangnote lamakaipa Do Lun Mung, Lun Mung hi ding hi. Tu-in ah thuzaksakna tawmkhat nei lai ning ei. Kei mimal muhna khat na ngai vua guai. Hong en a, thu gen ngei lo ka hih ciang vua zak nopsa na hi ve, vang ngen ngei ngai. I siaten thu gen ngen na hih ciang na ihmut khawng uh suak mai. Bangbang hi ta leh a nop hi ei guai. Mai nipi ah ahi kei zong ah a bangci a hun simsim in ah kong vaikhak nop in ah pawlpi mite ci ni, i siapa in dawm lua ahih ciang a. Bangci a khangluite in ah an bei kham, ai na, khangnote in ah an kicing lo ci a, a tun zelzel pen za ngei zel, mu zelzel ka hih ciang a, tu kum a kipan, mai kum a kipan tua bang i om theih loh nading khangluite in ah i pu i pate in an bei kham deih lo, an bei kham i cih leh an kikham lo hi a ci hi. Tua ahih ciang a i Pasian hau, ei zong hau, an tampipi huan lel ding a val le phamawh lo. Mai, tu Mai ni piak kipan ci nei. Tua khit tak ciangin ah khangno zong cing lel hang e. I bek ah khangno vive, ko zong khangno lai e. Maw tua sia. Tua ciang i tutphah zong tampi gual ding. Hih hehpihna tawh hihte pawl maw, a tua koihto in ah tawmkhat i tutphah a mailam nehsak lai ding. Hiah bang cia, gual guk, gual sagih, gual khat beh phei lai ding, khin phei lai ding. Mai nipi ciang kum thak ding hi ta ih ciang a. Tua teng hih lai ding, sun an zong hawmthawh nawn lo ding. Tute i tutphah zong khan ding, an tu ciangin ah khat om lai, bang om lai hi. Yan ni vo, bang om lai. I lungsim ah i ut mahmah ding khat i phawk khak khol loh ahi. Kum cing ta ahih manin ah bangci ding, lungdam ding, lungdam ding ih manin ah bangci ding, i lungdam sumpite zong khan leng ut in kiu mi ngei guai a kuamah ciat. Halleluiah. Kum khat sungah kikhawm den, gentehna in tu kal sung bang, tu kha sung bang kikhawm bitte bang hampha lua kei bang accident a si dektak hi. Cih khawng, mai nipi ciang i sun an pen a tawh tua kipan khan ding, i tutphah zong a tawntungah khan ding. Tua khit ciang mai nipi ciang lungdam sumpi kum khat cinna, kum khat zawhna, i sumpite behlap ding. Cih, tua teng kei mimal muhna hi in cin a kituak teng sansak un la, kituak lo teng bel i ngeina hi lele guai, kimaisak ni. Tuna a kisam zaksak ding om laite i siaten zasak in cin, la makaipa zahtakna lianpi tua sam hi ni. Tua khit ciangin ah hun neipa i siapa Sia Thu Mung in thupha piakna neihsak ding hi. Jesu in vana tokhom nusia a ci Topa min phatna i den lam in nei khawm hi ni. Jesu in vana tokhom nusia, mi a ding leitung hong pai zo. A hong puak ding hi Bethlehem a sungah, a hong san ding hi hong lo. Keima lungsim sung hong om hi. biakpiaknate sung uah genkhialh, hawmkhialh, pulakkhialh om leh mawhmaina hong pia in. Ka sim uh nangma kammal tungtawnin mal khat mal nih hoih omsun thupha hong piaksak inla, nangmah tawh kinaizawkna, nangmah hopihna aw ka zakna hong hisak in. Christmas ciang bekin ah ka lungsim sung ah hong om in ci-a nang hong sam hi loin, a tawntungin ah nang adingin ka lungtang uh ah hahsiangin mun hong pia hisak inla, ka lungsim uh ah nong ten manin nisimin lungnopnate khangin, o Pa Pasian, nangmah tawh kinai semsem le nangmah lim le mel sun semsem na tate hong hisak ta in. O Pa Pasian, Mary bangin ah Lai Siangtho cih bang, nangmah cih bangbang aw a ci thei dingin ah Topa, o mipilte bangin ah kiniamkhiatnate hong guan inla, o nisimin ah nangmah tawh kalsuan khawm na tate hisak in. Tuni a diakin na Sabbath ni-a na buah thupha namkimte ngahsak in. Jesu hong sawt lungdamna thupha, kumthak thuphate mimal kim tawh hong tungsak ta inla, o hih sangin ah a lam, a namtui zaw, picing zaw biakpiaknate hong nei thei dingin ah na tate hong kem tawntung ta in. Tuni a hong paikhawm tate khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, ama nuntakna khempeuh hong piakhia a, it tawp lo a hong it Topa Jesu itna thupha le a tawntungah eite hong makaih den, hong ompih den Kha Siangtho i makaihna kipawlkhopna thupha tu le a tawntungin eite khempeuh tawh hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Vekpi in thukik ni.